Tiah cun Cathiang ka van rel colh lai. Filipi dal hnihnak, relnak 4 in 5 tiang. Cun mitang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungthin cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha siseh. Nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh. Korin kuat hnihnak dal 12 relnak 6. Ka tuahmi mi nih an ka hmuhnak le an sorry ka tuahmi in mi nih an ka hmuhnak le ka chimmi in mi nih an ka theihnak sang in ka cungah ahohmanh nih ruahnak an ngei ding kha ka duh lo. Cathiang kan zate ca thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. A tlangtar ah chim ka duhmi cu mi zohchomi si ka duh lo. Ko holh te ka van tanh ta ko lai, mi nih a ṭhin mi si ka duh lo. Mah cucu Khrih lungput si. Mi nih a ṭhin ci kha ka duh lo ti Paul nih. Pathian nih a ka zaangfah tikah khuaruahhar thil phunphun a tuah i mi nih ka kong an va chim chin tikah khan midang nih khan keimah kha cungsangpi ah a kan ruah ding ka duh naisai lo ee. A lungthin a vai dawh ve. Laimi lungthin he cu van le vawlei bak si. Piangthar vialte kan i tapnak. Tuzan cu ka chim zungzalmi cu Korin kuat khannak dal hra relnak pakhat in na rak rel a si si ahcun Israel mi hna pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu Moses nih kha a hruai ciammam hna i rili sen kha him tein an tan. Minmei tawm le rili hmangin Pathian nih tipilnak kha a pek hna. Thlarau chang le thlarau ti kha an ding i Cu tikah mi tam deuh cu Pathian kha an lawmhter lo caah these ram hmun kip ah an i ṭhek dih. A tangah na rak rel rih a si ahcun cucu kannih vialte nih kan i zohchunh ding ca i ṭial a rak si. A tang chin ah kan rak rel a si si ahcun kan i zohchunh ding siseh, kan i ralring ding siseh, ṭial a si. Kannih hi Israel thar kan si Khrih thawngin. Cucaah a hlan i Moses a rak hruaimi hna pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u. Tuufa thisen nehnak in a lakin annih cu khamh an si. Innkaba ah khan tuufa thisen nehter a si i cu innkaba i tuufa thisen a nehmi paohpaoh cu lanhtak an si. Innchung zia zoh in lanhtak si loin thisen zoh in lanhtak an rak si. Misual an si ah, miding an si ah, innchung zia pakhat hmanh Pathian nih zohter a timh hna lo i vanmi nih innkhat nu innkhat an van chet hlai tikah zeidah an check, zeidah an zoh, zeidah a biapi cem ah an chia ti si ahcun tuufa thisen kha si. Zeitluk i innchung ummi misual, miṭhalo an si zongah tuufa thisen vanmi nih an hmuh ahcun lanhtak an si mi luat an rak si. Zeitluk i mi fel ka si ai timi zong nih kei cu ka din ka fel ko caah ka luat ko lai tiin tuufa thisen pakhat hmanh neh lo te an um ahcun zeitluk an din zong an fel zongah khan thihnak an rak i huah ṭhiamṭhiam. Zan ah khamnak thawngṭha Bawipa na kan zaangfah i nang le kei zong hi inn chungah a ummi minung bantuk kha kan si. Khrih nih zei ruangah dah luatnak a kan pek? Zei ruangah dah Pa Pathian nih luatnak a kan pek? Zei ruangah dah Thiang Thlarau nih luatnak a kan pek ti si ahcun nang le kei kan zia zoh in si loin Khrih thisen thawng mi luat kan si ve. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. A thisen thawngin miluat mithiang kan i cang i cu tikah cun ai chiu ciami rili sen kha him te a ciasa te an tan i cucu fiang te Baibal ah kan hmuhmi cu khamhnak he pehtlaih in a kan cawnpiakmi a si. Cu a dih hnu ah Pathian nih Kanaan ram kamhmi lei ah a hruai hna. Nang le kei zong hi Pathian nih a kan kamhmi a tampi ve. Khamhnak lawng a za lo van ti u. Kamhmi kan co rih a herh. Ramcar ah Egypt pek phung si lo. Kan ngakchia lio ah cawnpiaknak a tam ngaimi cu zeitindah a kan cawnpiak ti si ahcun ramcar kum 40 ram khi vawlei kan nun chung vialte kan co hnga dingmi ti si i Kanaan ram kha van ah a kan tahchunhpiak. A poi ka ta kho tuk. Dawtmi hna, Pathian nih hin vawlei hrimhrim ah hin duhdimnak, lungsi hnangamnak, Habakuk bantuk nun, Paul bantukin nun zathiamnak vialte Kanaan nun dawh hi a kan kamhmi si ve. Cucu zumtu tampi nih kan co maw? Co hlah. Joshua nih zeitindah ti hna mi hna kha Bawipa kan cung ai lawmh a si si ahcun Pathian nih a kan kamhmi cawhnuk le khui le ti a luannak ram khi kan lut khawh ko lai e. Kamhmi ram cu Pathian kan lawmhter hau. Khamhnak cu kanmah nih Pathian kan lawmhter ruang si loin sualnak pakhat hmanh nei lo tein sual kop lo Fapa Jesuh Khrih nih Pa a lawmhter caah Eden kutka ai ong i sendut bang a semmi kan sual leiba vialte kha hawhra bantuk a ranter i kan tuahsernak pakhat hmanh tel lo tein Bawipa nih sorry Jesuh nih Pathian a lawmhter caah khamh kan si. Khamhnak cu kanmah tuahsernak pakhat hmanh a herh lo. Dawtmi cu zawn te ah ka van kir ta lai. Na hmaika hin dollar 100 te khi keimah nih thlak sual ning law i char hlah. Eh, sorry, i char i lak kan ti lo chung paoh cu nai char ngam la lo. Zeicah ti si ahcun nangmah ta a si lo caah 100 te hmanh si ko seh law na ning a zak lai, khurkhua na tuak lai i na lung a fim ko ahcun a ngeitu keimah lila kha na ka pek ṭhan lai ka zumh ko. Sihmanhsehlaw nangmah tangka kha 1 million samh sual law na hmaika ah khan nai char ngam la maw von ka leh tuah u. Zei ruangah? Nanmah ta si caah ziah 100 a sami keimah ta vial nan i char lo. Keimah ta si caah. Nihin ah hin nangmah ta nai char ahcun hawi hmanh kha ka bawm u appointment ka nei tlik zok ka hau ka tlai sual lai na ti lai i mithmai panh te nai char lai ningzahnak pakhat mah na nei la nai sanh thluahmah lai i an bawmtu keimah kha thongkhat zong na ka pek men la kai lawm tuk la a tangka hi thlak lengmang seh law ṭha hnga kan ti hnga. Ka chim duhmi zeidah a si ti si ahcun khamnak hi tingkhatnak in a million nakin a tam deuh i man khiah awk a ṭha lomi a liangngan tukmi rosung a si. Cucu na hmaika hin chim cuahmah a si i na cohlan tikah hin na ningzak hlah seh nangmah ta si lunglawm tein cohlan. Hallelujah. Mi ta na fir lo. Khamhnak hi misual nang lam ah le keimah ca a si. Kan ni tlak tuk kan phu tuk. Lunglawm tein cohlang hna si ti zong kha khamnak kong pehtlaih tlawmpal ka van kir duh. Fian khawhnak Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Cu ve bantuk khamnak a co ciami hna tuzan cu level dang kan kai hna lai. Khamnak kan co lawng a za maw? A za lo. Nihin ah kamhmi ram ah kan lut lo caah zeidah kan nun ah a cang ti si ahcun ramcar ah cun thihnak, bawinak, i huatnak, i ṭhennak, i sawhchihnak, i remlonak, kaltak ciami mitthlam cuanternak, a phunphun ai zitnak a si i piangthar sinu kamhnak a co lo kamhmi thluachuah a co lomi paohpaoh cu vawlei bak hi dawh hell kan lo ko cu. Na piangthar maw piangthar bak huatmi tawr nei. Thin ni le hi caan te lawmh lak lo ah le thlauh khawh um lo. Thinhan lak lo ah le hrial cawk zong si lo. Sualnak a tuahmi tu an daw ngai le thlarau mi ai timi tu kan i daw lo. Thlacam le thlacam zong i daw lo, rawl ulh le rawl ulh zong ai daw lomi tor ka hmuh hna. Zei ruangah kan khamhnak kan sung la lo, kamhmi kan co lo paoh cun midang ca siseh, chungkhar ca siseh, Khrihfabu ca siseh, kan bawtte ca zong siseh, kan Pathian ca zong siseh, kan fale ca zong siseh, kan nupi kan vale ca zong siseh, u le nau kamh nih chungkhar ca zong siseh, zeitik hmanh ah khuitezu kan si bal la lo. Hma thak zong tah cawhnuk kan si bal la lo, coffee kan si la. A mak tuk la. Cucaah cun lanh uh si ti Pathian nih a kan duhpiakmi cu kammi ram khi si. Hallelujah! Pennak tawite ka van langhter lai. Thih hnu vancung pennak a um. Cu thih hnu vancung pennak cu kanmah tuahsernak pakhat hmanh a hau lo. A phei na thi zongah na thih hnu vancung pennak na lut te lai. A tung in kan thi zongah kan lut te lai. Zei bantuk kan thi zongah thih hnu vancung pennak cu a hau paoh kan lut te lai. Sihmanhsehlaw vancung ah pa duhnak kha vawlei ah tling seh. Kan thlacam kha Bawipa nih kan conak tiangin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thi hnu vancung pennak cu khamh kan si in kan co diam cang. Sihmanhsehlaw nun chung vancung pennak chungkhar vanram kan bau rih. Vanram ah khin huatnak a um lo, zumtu huatnak kan tor rih. Tawite tete ka khang la, huatmi ka nei lo. A ka huatu ho a si ka hngal lo, sanate huatmi ka nei lo. Mah cucu vancung pennak si. Nun chung vancung pennak cu a lak in a ngah lo. Kum thong peknak ka ta lo. Nun chung vancung pennak. Pennak timi cu zeidah a si? Van ka zul. Pennak timi sullam cu uknak timi si. Kei hi van ceu thang ka si ca van in rak tummi ka si lo. Van ai tel caah khan van lei lawng na mitthlam cuanter hlah u. Vancung pennak ti paoh ah van lei lawng te nan cuanter vawlei zong zoh pah u. Thlarau nih na nunnak Thlarau nih nunnak an pek cang hna caah nan nunnak zong kha amah nih an pen hna awk a si. Galati 5 25 ah Thiang Thlarau nan neih cang caah uktu bawi Thiang Thlarau nan neih cang caah cu Thiang Thlarau nih cun an uk than hna awk a si a kan ti. Na kut an uk maw? Na ka an uk maw? An uk naisai ṭung lo. Nangmah Thiang Thlarau a ngeih na chiatter i tengtere na tuah lengmang na hmu lo maw? Vancung thi hnu ah cun mu kan lut te ko la. Sinatein nun chungah Pathian nih uk khawh lomi Pathian fasual kan tor hi nan thei maw? Na fa na uk khawh lo ah thi nai tim. Pathian fa uk khawh lomi na si ah teh khua na ruat maw? Na fa chim a ngeih lo ah thi nai tim. Kan fa chim a ngeih lo ah zan kan it kho lo. Kan kaa thaw lo. Cu ti sia Pathian fa nang le kei kan sual i chim kan ngeih lomi te kan tuak maw? Nu le pa pennak tangah a um lomi paohpaoh cu mah reih timi an nei i anmah pennak an i dirh. Anmah uknak tang te ah an um. Phone nih a uk hna. Mah khakha phone pennak an ti. Rian nih a uk hna. Mah kha rian pennak an ti. Kannih lei khai nih kan timi zei nan ti? Nannih lei hi phundang te sa ve cu. Mah ruang nan i dang virnak hi si. Khani an uk ahcun mu mah pennak tangah ummi nan si. Chungkhar ah nu cem nih uk vian nan kan tim ahcun nu pennak vancung pennak si lo. Mining hal nih kan pen u ca khakha vancung pennak an ta bal lo. Pa cem nih uk viar kan tim hlah u. Pa cem nih uk viar na kan tim ahcun zei pa cem pennak Khrihfabu chung zong ah hin ahohmanh uktu buai kan nei lo Jesuh lawnglawng si. Hallelujah! A min lawng nei hlah usih, a taktak nei usih. Pathian hmanh nih uk khawh lomi aho fa nih hme uk khawh lai? Pathian hmanh nih ṭih ti lomi aho nih hme aho hme ṭih lai? Pakhat pa cu a ka ti bak ko Pathian hmanh ka ṭih lo nang tham zei hme kan ṭih la ka ti ka lau tuk. Thiang Thlarau kan co lawng a za lo e, uktu bawi kan co lawng a za lo, uktu bawi uknak tangah kan um rih hau. Na kut an uk maw, na ka an uk maw? Kan fale pawl na hmai an uk maw, nangmah nih dah nai uk? Bawipa uknak tangah a um duh lomi paohpaoh cu Kanaan ram an lut lo, ram car ah an thi dih. An thi dih cikcek. Thi dih cikcek. Cucaah thi hnu pennak cu aho paoh kan lut la na tein khamnak zong hi kan zumh bang kan co hi aw. Thi hnu lawng kan comi si lo, nun lio bak ah kan comi si. Vancung pennak zong thi hnu lawng i tim hlah usih, nun chung co i tim hlah usih law ka family a nuam tuk Bawipa dawtnak thawng in. Ka darling nih zei ka ti, ka dawt, kan i ti cu aw. Pathian hi e kum za le kum 20 timi hi a tawi tuk in ka thei e. Kum 500 tal kan chap seh law ṭha hnga e ti. Ziah ka ti kan upa deuh kan i dawt deuh kan upa deuh kan i dawt deuh tuchun hna cu sia sang a ra kha ka theih na te ka darling ka chawn ta la ka ti ka lut tak diam ko. Darling a nei ve ko le. Zei. Atu zoh u sih nu le va zong kan piangthar ko cu. Minute 5 nan i chawnh ah pei dirtak le thawhtak viar nan i hau dih hi. Zei ruangah i elnak lawng hme chuak ai tim cang cu. Phone he cun kan simpi tuk. Asanate kan va he cu simpi lo. Kan nupi he zong kan simpi lo. Amak i amak lawlaw kha si. Zeicah ti si ahcun Bawipa kan cung ai lawm lo caah. Kammi Pathian nih tampi a kan chiahpiak. Cu kammi chungah cun kan lut thluahmah lai i hika Denmark a ummi online a ngaimi hna caah Bawipa nih hin tampi biathar a ka pekmi a um i chim hi kai ngei taktak kanmah le zawn cio ah Bawipa nih sullam nei te selaw thluachuahnak kan pe piak ko seh. Ka ka van kir ta lai. Nihin kan zate zei ruang dah kamhmi kan co khawh ve lo. Biakam hlun ah kamhmi te, kamhmi timi a sullam cu Pathian nih saduhthah piakmi, Pathian nih timh piakmi, Pathian nih kan ca hrangah zei kan ti lai, siter a kan duhmi khi dawh kamhmi kan ti cu. Na fa khi a van upa tikah motor brand new ka cawk piak lai i inn dawh taktakmi surprise ka tuah lai na ti ko na bu ah na chim a ngeih lo i tangka zakhat na pek a hloh vial thongkhat na pek zeihmanh ai kirpi lo i gambling lawng a vai ka i a duhmi paoh ai cawk a si si ahcun a ca i na timhmi man ṭha kha pek cu na siang rih la lo. Na siang rih la lo. Cucaah cun kamhmi kan co khawh nakhnga ding caah cun Pa kha kan lawmhter ve hau, Thiang Thlarau kha kan lawmhter ve hau, chungkhum Thiang Thlarau kan lawmhter hau, Jesuh Khrih kha kan lawmhter hau, Pa Pathian kha kan lawmhter hau ve. Khamnak ruah ahcun Pa a lawmhtertu Fapa Jesuh. Sihmanhsehlaw kammi thluachuah ruah ahcun Pa a lawmhtertu ding hi nang le kei. Zumtu nang le kei. Cucu dawhaw kan pemh lo i kammi co ruah khin khamhnak co lawm Pathian lawmhter kan tim viar le a per in kan per tikah kan khup zong kok viar nak cu si cu. Kammi co ruah hin khamhmi co khamhnak kha co hmasat a hau i cucaah cun tuzan ah hin kamhmi ruah ah zei lungput dah a herh? Pathian lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a kan ti khamhnak ruah a si ti lo. Baibal cahlun ah kamhmi thluachuah ka van lak ta lai. Habakuk nun zeitik caan paoh ah i nuam, i lawm. Cucu zumtu paoh nih kan co la lo dawtmi. Kan co la lo, kan co la lo. Na faniang si hmanh na hmang kho la lo. Ka faniang si hmanh kan hmang kho la lo. Asinatein nun chung bak ah a comi Habakuk nih cun tette a khang cang. Biakam hlun thiam ah zeidah kammi thluachuah a si ti si ahcun Joseph tawnmi vialte nih tei khawh ti lomi mi piangthar. Nena khur kan tlak rih lo, kan tappi kan lungthu ah kan tlu viar. Joseph cu tlu seh, thi seh, i cei seh tiah an nam chih na te a tlu kho lo. Nang le kei cu pa tawn nih dirter hau, Khrihfabu pi nih tunter hau, evangelist pawl nih he tiah thawngtha chim hau i he tungchom zong ah kan tlu kan tlu thluahmah rih. A tlu sual la ti zong ah tlu thluahmah. Tlu seh ti zong ah a tlu kho lo Joseph cu. Kan i dan ve ning hi cu. Hi vial hmanh in van ṭum ning law inn ah van lui khua va ruat ta law ka duh eh. Amak e mak ka ti kho tuk. Sam chungah kan zoh tuah lai. Sam chungah zeidah um? Tiva kam ah a khomi thingkung, a ca hma te a theitlaimi kong kan hmuh. Piangthar paohpaoh kan hninghno tung lo. Kan hmai lawng pe tanakha le zei sesedu an ti maw hmursen si pa pawl zong hi khawt angki te le ka den dawh te kan vai hruk sawsawh le si ko hme cu. Chunglei taktak ahcun ai pangpar lo. Hling le so in kan khat. Tiva kam ah a khomi kan si lo hrimhrim. Laithil kam ah a khomi he, Facebook kam ah a khomi he, tangka kam ah a khomi he, khaini kam ah a khomi he, kuak kam ah a khomi he, mi kong kam ah a khomi he. Kan hram a ṭhat lo te kan thei kha kha tlai ve ko. Hell tangnak samaw a si lo, a caan hman te thei tlai. No, no, no. Thinhan lungsau caan ah thin tawi ve. Mah ha caan hman te thei tlai si ṭung lo. Bible rel caan ah fon de. Mah cucu a caan hman te thei tlai si ṭung lo. Thlacam caan ah it diam. Pumh caan ah a ka sa hei ti. Support hei ti. Mi piangthar hei si ṭung. Mah ruang pe Rom chung pahnih Rom pahnih ah va rel u law mi piangthar hna an zia a ṭhat lo tuk ruangah khan mi piangthar lo hna nih khan an Pathian kha an thangchiat e ti cu. Laimi mi piangthar ruangah hin piangthar lomi mi cheukhat cu piangthar an huam ti lo. An hnabei sei lo. Kan biakmi Pathian cu an duh sanate kan zia an duh lo. Khamhnak cu an uar bak sanate khamhnak a comi kan zia an uar kho lo. Zei ruangah? Mitthli he thlacam cu kan thiam ko natein, mitthli he thlacam cah kan thiam ko natein, thlen chuah lak in lam cu kan thiam ko natein, mitthli he mi ngaihthiam kan thiam rih lo. Thlen chuah lak in lungsau kan bau rih. Nun kan cawng lo. Kan i tapnak a si caah maw ṭha tein va ngai hmanh. Biakam hlun ah zeidah kan hmuh rih? Let ni thluachuah Job caah kan hmuh. Khakha kamhmi thluachuah a si. Kannih cu kan neih ciami kha a tlau thluahmah. Khamh lawmhnak zong a tlau. Khamhnak a tlau bal lo, khamh lawmhnak tu a tlau kho. Kan lawmh ciami vialte a tlau, Baibal kan rel huamnak a tlau. Rawl kan ulh huamnak a tlau, kan lungsaunak, kan i dawtnak. Zan ih lai thlacam ṭinak, rawl ei ṭinak, tangka hman lai ah i chimh tanak, lengchuah lai i chim tanak, va tlai sual si le halo ka tlai la mu timi he tiah kan connection vialte a um ciami hmanh ah a cat thluahmah i zeiruangah a um ciami hmanh a lo ti si ahcun Bawipa kan cungah ai lawm lo caah. Bawipa an cung ai lawm ahcun an sungh ciami hmanh dawh an co ṭhan cu. Cucu si. Kan co maw ṭha te ruat u. Mah khakha Pathian i kamhmi lawng te si. Pathian i timhpiakmi lawng te, saduhthah piakmi lawng te si. Paul nih Timote sinah a ti. Midang ca zohchun awk tlak te va nung ti. Zohchun awk tlak kan si maw zumtu? Nu le pa hna, fale hi zeitindah kan cawnpiak hna? Paul nih cun tihin ti hi, Khrih nawl kai cawn bantuk i ka nawl i cawn tuah nga du tiah a family zong ah a phuan lo. Nupi fa nei lo caah mi vialte sinah hin tetti a khang ngam. Nang le kei cu kan chungchuak kan fale hmanh kha Khrih nawl kai cawn i ka umtuning hi i cawn tiah kan chim kho rih hna lo. Kan piangtharnak cu a sau vah cang. Zeitluk in dah kamhmi thluachuah kan co lo. Cun zeitindah ti? Johan pahra chungah cun, pahra pahra chungah cun kei cu nunnak an neih lawng si lo, van ka zul u, nunnak an neih lawng si lo, duhdim te an nunnak hnga ding caah ka ra. Na ṭhutnak, na ihnak, na eimi cu duhdim mi a lo natein na chung zeidah lawh? Na zingthawh a nuam maw? Na zan ih a nuam maw? Nan i pehtlaih ning zeidah a lawh? Kan i pehtlaih ning zeidah an lawh? Bawipa rian ṭuan timi Khrihfa upa hna nan i pehtlaih ning zeidah a lawh? Nubu pa nan i pehtlaih ning zeidah a lawh? Khrihfabu ah Pathian rian khenhmi sayate thawk in hruaitu vialte zeidah kan lawh? Duhdim nun kan nei maw? A chungah zeidah ai hrolh? Pathian nih an uk kho hna maw? Pathian nih a kan hruai kho maw? Pathian nih khin nawl a kan ngeih kho maw? Ṭha te ruat ṭhan tuah usih. Ram ṭha cu kan phan nain kan zia ram ṭha a pha rih lo. Kan pum lawng a phan. Kan awr hi lai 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 khuate ah khua sa rih lai khate kha khua ka nek bia si lo. Ka chim duhmi van ka theih piak thiam u. Lai khuate ahcun kan awr lawng kan tuak tinak kha ka chim duhmi si. Sa a har, eidin a har. Kan awr nih a duh cang ahcun fir hmanh kan ngamh. Hika ram kan van phak tikah kan pumpi lawng hlah maw inn ṭha tangah a ṭhu. Motor ṭhapi cu kan i cik ko natein na awr hi khuate ah khua sa rih dah. Hika ram hmanh ah cozah nih a kan khur i peng le tlang thleidannak a kan nei lo. Nan nih khua cu cuka zei va kai u, nan nih khua cu cuka ahcun khua va sa u, nan nih peng cu cuka te ah sizung va kai u a kan ti lo. An thladang ah an Pathian nih zohkhenh tu ṭha ṭha a kan thlahpiak i an thladem tang ah hin tlum vial in cozah kut tang ah a kan chiah i a kan dawt tuk ah ning hmanh a zak. Cu bu ahcun kan van phan riangmang i nu le va kan i sikmi hi kan ningzak ve cang seh mu. Nang maw kei maw kan i timi hi Pathian hmai cu um rih seh, a cozah hmai kan khap maw? A cozah hmai na khap maw? Tha tein Bawipa dawtmi hna kan lungthin kal ning i check tuah usih. Ramcar ah a tangmi kan tam tuk. Luatnak Bawipa nih kan pe seh. Lanh khawhnak Bawipa nih kan zaangfah seh. Nangmah lawmhter pe na kawl tuk cu. Khuazei maw chungkhar ah tlawmpal ah nuar pa pipi zong nuarmi kan tam tuk cu. Rawl ei a nuarmi he motor tak motor tawh lak in chuakmi he zurim te he a van lawimi he na kalnak lam kha tha te ruat. A hmai na khap maw? Ram thumnak a phanmi Laimi. Dawtmi hna, Laitlang i mu pumh a duh tuk ko nate ai pum kho lomi Pathian nih an cung a lungfahnak le ram thumnak bak a phan ko i motor hmanh nei ko ai pum duh lomi hna kan cung Pathian ngaihchiatnak ai lo bak la lo ti thei u. Ai lo bak la lo ti thei u thei u sih. Biakam thar ah zeitindah a ti than? Paul nih cun rum ah siseh, sifak ah siseh, zei bantuk dirhmun ka phan zongah nundan ka thiam cang. Tutan ah hin mu, ah ziam he siapa cu thawngtha ruah le kan ca thlacam piak ruah ah a phan lo maw cucu thlacam hna cu an hei phih thul an hei awng thul khakha mi piangthar nan nei kho men cu nun a cawng lomi caah cun mah khakha a kuat ka tlun hnu hna Facebook ah tar ka foi te Zoh u, nun a thiam lomi vialte dawhawh Khrihfa a buaitertu kan si hi. Chungkhar a buaitertu zong hi mi piangthar bak kan si i ram le miphun a buaitertu zong hi mi piangthar nun thiam lo. Nun a cawng lomi. Harnak ton paoh ah nun cawn i tim lo thlacam ca. Harnak ton paoh ah Bawipa nih zeidah cawnpiak ka duh hnga ti ruat ta loin kha cu vialte cu kamhmi thluachuah a si dawtmi lungsi na ngam nun kan nei maw? Ruah lo ning thil a can paoh ah nuar i ihnak khan chungah lo diam in puan lu i khuh. Thil dawh te van cawk piak le cangka te capo seih lo zongah nih peng. Phung si lo hme cu. Hell tlaknak si lo. Vawlei ah hin na hmunhma bit lai ning hi cu. Zaangfak taktak khi kan si lai i crusade hi na ngai ṭhan lengmang la. Christmas khi na ngai hoi la. Kum thar na ngai hoi la, birthday kha na ngai hoi, na mitthlam an cuan tal la, phone na kau zokzok lai kha kha na hmanthlak kha na bi peng lai. Hi lio te hi phak ṭhan seh law ti lawng te na bih la. Tuak hmanh. Piangthar, kamhmi thluachuah a co lomi, duhdimnak a co lomi, nun a thiam lomi paohpaoh cu depression kan nei thluahmah lai. Zeiruangah? Bawipa lawmhter a tim lomi hna cu khakha kan covo si. Huatmi kan neih hi Bawipa kan lawmhter lo caah a si ko. Ngaihthiam khawh lomi hna tor neih hi Bawipa a lawmhter lomi hna i covo. Bawipa a lawmhtertu hna hi mi ngaihthiam i har bak hna te rawl tiang ul in dawh mitthli he kam seh chin Bawipa kan dawt ve nak te ah si ko seh aw tiah hacang rial in mi cungah thluachuah pek kho kha kan i tim cu. A awl tung lo dawtmi. Bawipa lawmhter hi sikkuyin a ngah tung lo. Cheukhat tangka nan kir tuk caah Bawipa nan cung ai lawm lo. Bawipa nih ka thangṭhat an nan ti hna pawngkan nan zok tuk caah Bawipa ai lawm lo. Mah ca vial cu zei ningzak zong thei lo. Bawlung chuih an tei hmanh ah ee na ti. Nai tlaih pah. Na au pah. Thlauh khawh zong kan si lo. Pathian ṭhatnak kong ruat thluahmah thangṭhat lo kum kho lo ee ti hmanh a sak ding kan si cuahmah lio ah khualu khuatawn tuak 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 i mi nih a kan nek sual la hmailei ah holh teina a kan hman sual la ti hrawnghrang Egypt ah cu Bawipa kan cung ai lawm la lo. Kan phone deh Bawipa ai lawm hnga maw? Kan fa kan fa pakhat ka tawnmi ah mu an fa le nih khan siapa kei cu ni khat ah cu vial cu phone ka deh ti khan report khan ban tuah ka hei hal ve hna home crusade ka tuah hna an pa cem nih mah ruang han daw siapa home crusade kan in sawmnak cu chi a tang cu ai er ve ai er hi khoi nang te ni khat ah phone zeizat na tong ka ti siapa kei cu khoi A van ti pa i nazi pakhat tling hnga maw hei ka ti cu. Ka zum bak ve lo khoi na phone van pu ka ti. A screen tham ka van zoh piak cu a fale vialte nakin a zual deuh. Nazi panga bak a zoh ni khat ah. Cu bu cun daw chungkhar vanram ka ser la ti cu. Zeiti hme ngah la ahau me tang ka ken lo hi zei ah kai bal na ngam ah va kal u. Tuchan cu nan theih ko cu te. Na lar colh ko la cu. Bawipa lawmhter lo hin dah thluachuah hmui kan i tim le cang ai tlik zuam hi kan lo. Hmai cu kan hoih phot. Kan van tlik taktak tikah hin tangka lei he, rian lei he, support lei he, khaini lei he, zu lei he kan pei viar. Hmailei kan fong kho ro hrim. Nihin hika ka dawtmi Laimi kan miphun hawi vialte kan i tapnak chung do Bawipa nih chuah kan tim cang hi. Hallelujah! Kan chuah cu cang dawtmi hna. Cucaah kammi ruah ahcun Pathian kan lawmhter ve hau i zumnak lawng a za ti lo, zum ning te kar hlang a hau. Tuahsernak a hau. Tuahsernak kha pakhatnak ka chia lo. Bawipa nawl na zulh i Bawipa lawmhter na duh ahcun tuahsernak tel lo a ngah lo. Na tuahsernak zeitluk man ṭha ko seh, zumhnak ai tel lo a ngah ve lo. Tha te ngai. Na tuahsernak zeitluk satal ko man seh, zumhnak ai tel lo, thlacamnak ai tel lo a ngah lo. Na thlacamnak, na rawl ulnak le na zumhnak zeitluk ṭhawng ko man seh, na tuahsernak a zulh hlei lo ahcun a ngah lo. Cucu vancung pennak, nun lio vancung pennak, Bawipa uknak tangah a nawlngeihnak nun cu si. Ka family zeitik hmanh keimah uk kai tim lo. Kan nu nih tangka hei ca te hman a duh zong ah a hei ka chimh ta. Kei zong nih ka hei chimh ta. Mah kha uk a ka tim bia ma si hnga? Uk ka timh bia ma si no nai sai cu kan lai ah Jesuh a um ti kha kan hngalh caah a si. Atu cu kanmah Laimi lak ah hin bank zong a dang veve. Mah kawlmi, mah hmuhmi, mah suhmi, mah kuat duhnak paoh cheih thluahmah. Hell kalnak cu sala lo. Sana tein mu kan pep hna a tlai ahcun mu kan i chir tuk te la kha. Cucaah cun Bawipa a lawmhtertu zumtu hi Pathian nih a kawl cuahmah. Ahodah Bawipa a lawmhter ve lai? Mi zohcho simi ka duh lo. Hi zawn te hi ka uar takmi cu kannih keimah thong kan zate mi zohcho hi kan duh tuk le Bawipa ai lawm lo. Mi nih a ṭhin ci kan duh tuk le Bawipa ai lawm lo. Kan aw a van ṭhat kan i uah colh. Tum kan thiam kan i uah colh. Thawngṭha kan van chim Bawipa nih a van kan man kan i uah colh. Thlarau tlau kan van tlai colh kan i uah colh. Kanmah mang in Bawipa nih an nun a van thlen thluahmah kan rau lo. Motor tha kan i cit kan i uah colh. Rian ṭha kan nei kan i uah colh. Inn thar kan nei kan i uah colh. Kan ka in kan chim lo nain na thinlung ka thinlung Bawipa nih hngalh. Thinlung a zohtu Pathian a si. Nena zoh usih. Amah cemcem, amah bikbik, amah tal lo cun timi kha kan uar dih cio cu. Amah ko ko he ti te pawl. Paul hi zei ruang ah dah hi lungput a neihnak hi ka uar khun ti ahcun na uar tuk ve la tha te rak ngai hmanh. Anih hi ca zong a thiam i a zik tiang a kai a si kha cu nan hngalhmi lawng te a si. Bible hi biakam thar lawng te 14 a ṭial. A hrin ṭhan ning hi nangmah le keimah bantuk si lo. Jesuh nge nih khan a awi a chawn i a tengh bakmi pa a si. Kha a hrin ṭhannak kong hmanh ah khin Laimi su selaw mi kan pah viar lai. Kan hei ti la le. Khua pakhat ah tanghra a ongmi pa um i tanghra a awnmi kong ah khan mi pakhat nih a lungretheihnak kong a ka chimh. Kan koipa tanghra ong cu a poi tak si tiah a ti a lu ai kheuh pah. A ziah lawmhpi lo ma cucu ka ti. Na theih ko cu te. Setbing a chia nuammi te hero a hlan i kan i cimmi setbing khi hero a chia nuammi te pakhat a nei hmanh ah pei khualu khuatawn lamh viar a kan timi na thei lo maw? Tanghra van ol le bang cu a khua ning ah kan uk viar lai na thei lo maw? Cheukhat cu rawl nan ulh lai hi kan in ṭih tuk hna. Baibal khupthal nan leh lai kan in ṭih tuk ve hna cu. Khrihfa upa na ṭuan lai zong kan in ṭih men la cu. Nu upa ṭuan lai zong ṭih men la cu. I lawm chinchin ding si ko na te zia chiat tuk ahcun mu. Van ka zul thangpi in hrin ṭhan chia kan tam tuk rih. Nai tel ve. Kan tam tuk rih. Paul cu Damascus hauka ah khan Saul a si lio ah Pathian nih a ceunak in a kai i hawi hrin ṭhan ning hmanh a hrin ṭhan lo. Cun anih cu a teminnak kong chim ahcun vui tam tuk kha an hrem i Pathian salṭha dirhmun in zeitluk in dah teminnak a tuar ti cu nan hngalhmi lawngte a si. Thi dengmang in Bawipa rian kha ṭuan i a hrin ṭhan hlan hrim ah hin sifah ti hi a bawa nih a hngal lo. Mirum bak si. Milar si. Greek holh a thiam. Rome citizenship a nei. Amah chan lio ahcun Kawl holh van i hlan ahcun minta bantuk si. A lar le a lar law law. Mah te i cu a hau lo, amah sining kha a lang viar ko Baibal ah. Cungsang pi ah khin Pathian nih a hrin ṭhan hnu zong ah a cawi i a poah tiang kha Pathian nih a hman piak. Milu cungah kut a chuan tikah thlarau ṭhawnnak kha an co thluahmah i amah hmang in mi zeizat dah an i thlen ti cu na hngalh ko. Zei thil dang a rak cang ti ka na hngalh ko. Ka uar tukmi cu zeidah a si ti si ahcun cu bu cun mi nih sang tuk in a kan hmuh lai ka duh naisai lo ti. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kannih zumtu tampi cu kan sinak taktak kha nambat pakhat siseh law kan sinak le thongkhat khi mi nih kan ruah hna seh ti kan duh tuk caah Bawipa ai lawm lo. Mah ruang Bawipa ai lawm lo. Khrih lungput cu amah nih a langhter cang bantukin a san biknak hmun in a niam bikmi ah ṭum a si i zeitindah Khrih nih a ti kei cu sal kai cang e ti. Paul nih a ti ve phung a zulmi hna cu phung a zul bantuk ka umter khawh ve. Thlarau mi hna si thlarau mi bantuk ka um ve i Moses nawlbia lawnglawng a timi hna si Moses nawlbia a zulmi hna bantuk khan kai can ve ko e. Mi kip sal ah kai ser ve. Zeicah ti siah ka comi midang nih co ve hna seh ti ka duh caah si ti Bawipa min thiang thang si ko seh. Mi nih an thangṭhat lai hi a ṭih rumro a ṭih i Laimi kan zate zumtu tampi cu mi nih thangṭhat lai lo ko hi kan ṭih ve. Hawilei in Baibal a thei deuhmi kan pa le pawl nihin ah na lungput rak i check ve ti kha kan duh tuk. Hawilei in rawl ulmi, hawilei thla cammi, hawilei fim a cawngmi, hawilei in tangka neimi, hawilei in cungsang ah Pathian nih a cawi cuahmahmi maw u le nau nu le pa hna mi nih a ṭhin ka ci hna seh ti si loin Bawipa nih a hngalh ko mi thin ci ka hau lo e ti ai tangdormi si ko hna usih. Khrih lungput kha kha si. Kan Facebook tarmi vialte zoh ko usih. A taktak ah ai chuah sualmi kan tam tuk hi. Zia nai dawh tuk pei zei ko hme na lo kan i ti hna hi. Zei ruangah kan i edit dih ciammam i background kan lak chel, kan i ngoter chel. Ah, khikhi zei lungput dah si, mi nih a ka ṭhin ka ti hna si. Mino pawl, especially for you, listen, be careful. Mi nih ai dawh tuk ka ti hna seh na ti ahcun Khrih lungput a si lo ti hngalh. Mi nih a thiam tuk ka ti hna seh, a satal tuk ka ti hna seh, cu sam cu, cu angki hruk cu, cu sakat cu eh, cu a lai thil te cu eh ti na duh tuk ahcun Khrih lungput si ti lo. Satan lungput. Laimi nih kan kal tak dingmi a tam tuk eh, khuang cawi hna a hau lo eh. A hla pia hi a herh lo tuk nain mu. Zeitiang dah a hla pia hi kan cian thluahmah cang ti sia pulpi cung tiang hi a hla pia kan i tim cang ca Bawipa i lawm ti lo nan thei maw? Mi nih a ṭhin ka ci hna seh ti Pathian nih a duhmi ah ai tel lo hrim. Na nupi nih a ṭhin ci duh tuk hlah. Na va nih a ṭhin ci duh tuk hlah. Na biachim i ralring. Ti kha si cu keimah tel chih. Na fale nih a ṭhin ci kha duh tuk hlah. Na member nih a ṭhin ci kha duh tuk hlah. Na Laimi hawi nih a ṭhin ci kha duh tuk hlah. Na tlaknak sang la ti si cu. Mi tangah ai dawrmi tu kha Bawipa nih a cawi hna la. Hallelujah! A neih bak, a thiam bak, a fim bak, a ṭhawng bak, a lar bak natein a tane bak ah a ṭum kho. Kan hal tuah hna la. Lamlai ah fang pianga kal tak maw, pianga nan nei maw nan mah lei? 5 cent a um maw nan mah lei? Oh, pia 50, sorry. 50 cent kal tak maw a ol dek hnga? 1 million. Ha? 50 cent kal tak a ol deuh ko lo maw? Thangpin sawm 1 million kal tak maw a ol deuh 50 cent. Zei ruangah? Thang deuh in a tlawm deuh. 1 million cu na lu nai khial na zoh pa la. Nai lak ko la cu. Kai lak ve bak la hman mi si. Ka chim duhmi ṭha te ngai hmanh. Sinak ṭha ṭha ngeih hi dawh kaltak a har deuhmi si aw. Paul nih awl tein kaltak kho. Nang le kei cu a chia cemmi zu kha dawh kan kaltak kho rih lo cu. Kan ni dan ve ning cu nan hmai kha zong si lo. A chia cemmi zuk hmawm tuk tak kaltak kho lo. Mi cu a sangpi kha dawh an kaltak cang cu. A chia cemmi hmanh kan kaltak khawh lo ahcun a ṭha cemmi na kaltak kho rih la lo dawtmi. Midang thi ngam i nupi fa man kaltak hi tiang kan phan i hika motor te rat lawng na theih lo ahcun mu na lungthin a sang tuk rih ti kha rak theih. A ṭha tukmi, uar a um tukmi, kaltak a har bakmi, fimnak, thiamnak, rumnak, larnak, thangthatnak, minthannak vialte kha dawh Paul nih cun a kaltak dih i a niamnak cem ah a ṭum kho cu. Nang le kei cu a chia cemmi, a thu cemmi, uar a um lo taktakmi kan zawtnak, kan fahnak, Pathian ngaihchiatternak a chia tukmi lungput, a chia tukmi zia kha dawh kaltak hi kan ruah kan ruah ko rih le hmai kha kan si lo ning cu raw ulh bu hna kaltak kan i tip aw te kaltak ko ah raw ulh dingmi cu a dang ve a dang si ve se raw ulh raw ulh hmanh a phu lo ka timi si salpi raw ulh ta ulh ta in zei na tongmi zong si ṭung lo. Ulh ta ciammam na tong. Ulta lawng te na kal tak ve ko zei. A pi calmi thlarau tlau tlau ruah hna pei ulh ding si cu. Satan nih a kan mualmok ah cu tluk khan dawh kan si tawn le. Tuzan caan ah hin a herh ahcun a chiami zong kaltak ve selaw a ṭha timi cunglei a ummi larnak vialte, thannak vialte, rumnak vialte zong a herh ahcun kaltak a herhmi cu kaltak ve selaw a ṭha cemmi le lam ve cang hna usih. Hallelujah. Acu a ṭha cemmi hmanh kaltak khomi an nei na lakah a chia cemmi hmanh kaltak khawh lo ahcun Jesuh Khrih vawlei a rat ah hin a ṭha cemmi a siangpahrang ṭhutdenpi dawh a kaltak. A nauta cemmi nangmah le keimah chungah inn ah ai ser, temple ah ai ser. Emmanuel ah ai cang. Khua fakpi ruah ve tuah si dawtmi hna. Sangpi ah Pathian nih a pa nih a cawi ṭhan ee ti. Zei ruangah a pa ai lawm. Paul nih hin Khrih lungput hi a co bak. Nihin ni zumtu tampi nih kan co rih lo. Faniang lungput nih a kan chilh rih. Fa upa cem lungput nih a kan chilh rih. Kan dikari lungput nih a kan a kan uk rih. Kan thiamnak lungput nih khan a kan uahter rih. Kan phun lungput a um rih hoi. Kan khua lungput a um rih hoi. Kan tlang lungput a um rih hoi. Kan bu lungput a um rih hoi. Khrih lungput hi a ṭha cemmi a si i tuzaan caan ah Bawipa nih tinco khawhnak kan pe ko seh. Nu lungput zong a ṭha lo, pa lungput zong a ṭha hlei lo. Khrih lungput a ṭha cem. Fa upa lungput zong a ṭha hlei la lo. Fahniang lungput zong a ṭha hlei la lo. Falai lungput zong a ṭha hlei la lo. A ṭhatnak va um ko hmanh seh, Jesuh lungput a tluk la lo. Mi ṭhawng lungput maw kan nei rih ko la? Asilo kei tham cu a ti. Mah le mah Pathian lei a rami tangdornak si loin pemh lo tuk ruangah kei tham cu timi a niam tukmi, a chiakha tukmi dah kan i tlaih peng ko rih lai. Bawipa Thiang Thlarau nih kan bawm sehlaw Paul nih cun zeitindah a ti? Mi zohchomi si ka duh lo. Mi zohchomi si ka duh lo. Kan zate a tak in kan co khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Ziah me Pathian nih a cawi duh la lo. Mah bantuk lungput a neimi cu ziah me Pathian nih a lawmh la lo. Ka uar kho tuk. Zeitluk in mi nih thangthat zongah i uah ti lo. Zeitluk in mi nih thangchiat zongah nun vialte thiam dih. Mi nih a ṭhinci pakhat hmanh a duh lo. Kannih lakah cun awṭha pakhat an um a sinpi, awṭha pahnih an um a sinpi ti lo. Kan i piai manh cang. Tumthiam pakhat um, okay bak si. Tumthiam pathum pali an van um ahcun Chunglei in mah kha ai rem lomi kan tam tuk. Pastor pakhat kan nei a ṭha, pahnih pathum kan van nei ah a ṭha hoi ti lo. Apollo le Paul le ti phun khin mipi lei zong nan buai viar. Nun hi kan thiam lo taktak. Inn chiahru te kan um ahcun nun kan thiam deuh, thla zong kan cam deuh. Asana te inn ṭha deuhmi kan nei ahcun mu Kan lamkal ning ai dang colh an ti. Sisual hna hlah usih. Lailei ni ni khat ram a ṭhat tikah kan tlung te hna lai i zanh tukmi ram thum ah a phanmi zumtu kan si ahcun kal lo a ṭha deuh la mu. An pawng kalnak kai ziak lo e hei ti hrawng hrang an rawl einak kai cang khoika me kan hung chuak atu hi. Hika doctor rian tiang a ṭuan i chuahka bak in chan chan ki chan li chan nga tiang i a ṭhang lian ciami hna nih nun an i ṭhum tuk palianak ah Chapia hmanh changreu ai ruahmi Laimi sinah nun vialte an van bungh dih cikcek i kan i harh tuk ee an ti lo lio ah hika kum 15 hrawnghrang kan van um hin dawh kai ziak lo ee. Ningzak in mi nih a ṭhin ci kan uar tuk le yes le no kan thiam mi te khin a thiam viar mi te kan vai lo ter le Pathian a ṭha tuk mu. Laimi hi ceu te hi kan i za rih ko ka tinak cu kan thiammi hi zeitluk pipa a si rih lo na tein kan thiam tawk te dawh kan i uah tuk rih cu. Kan pumrua hna hi ṭha seh, Mirang holh hi a rei in van i rei seh, Denmark holh hna a rei van rei usih law Laimi kan uk dih la ka thei. Pathian nih kan lungput a hngal tuk le ai uah tuk sual ah pei le pei lo te hin ti ser ko seh kan ti le. Bawipa ṭha tu kan kut beng ta tu usih. Nungak tlangval pawl zong an i style tuk ahcun a celh celh si lo hi bu te hmanh ah hi caan caan te an i fenh ngeih an i fenh ngam si kaw a si tak cu hnulei zong zoh ah le a sinpi lo hmailei zoh zong ah a sinpi lo hoi cu mu a ngo tal an ngo cu an tungtai ta ṭha cu a si kho lo si kho lo hi cu ka thang an chia sual la tiah a zatawk te Bawipa nih kan mui a kan pek. A za tuk, a za tuk. Mah bu hmanh cu sehchiah nawn kan i tim ahcun hi thawngṭha na theih hnu ahcun mu. Thlen hna usih, thlen hna usih. Bawipa nih zeizong vialte a hngalh dih ko caah kannih cu Khrih lungput lei ah ṭhang thluahmah hna selaw Nihin ah Pathian nih thluachuah pekmi tampi nan um. Mi nih a ṭhinci kha uar hna hlah usih. Bawipa thinlung tu ah hmunhma a neimi, Bawipa a lawmhtermi tu si hna usih law, Bawipa ai lawm ko ahcun ai lawm lomi ahohmanh kan um la lo. Ṭha tein ngai. Kai lawm lo na timi hi nai lawmh lo caah Pathian ai lawm lo si lo. Pathian na lawmhter lo caah nai lawm lo bia. A zungzal in i lawm u timi a si kho tuk caah Pathian nih a kan cahmi si. A si kho lomi a kan hal lo. Mi zeidah a zungzal in ai lawmmi an si. Mi zeidah Pathian nih a zungzal lawmhnak a pek hna. Direct in ngahmi a si lo. Bawipa lawmhter ruah ah hin dawtmi hna i thawh ve cang hna usih law kan lungput hi pei hlah seh law a sang tukmi sinak ṭhaṭha hmanh Awlte a kal takmi, har nawn a kal takmi an umnak lakah nang le kei cu a chiami tal hi cu kal tak ve cang hna usih. Tuzan kan chimmi thawngṭha Bawipa nih a thar thluachuah kan pe piak ko seh.